Gençler, herkese merhabalar. Yeni bir motovlogdan herkese merhabalar. Ya şu an aslında ben motovlog çekesim hiç yoktu. Dedim ki boş gitmeyeyim dedim. Açayım dedim, elbet dedim. Konuşacak bir şey bulurum dedim yani. Sonuçta muhabbet dedim, muhabbet açar. O muhabbetten o muhabbete atlarız. Ne olur ne biter göreceğiz. Bugün baya bir şey yaptım. Baya video çektim. Baya dolaştım. Aslında bugün bir video çektim. O da bu Goldwing'leri çektim. 3 tekerlekli trakları çektim. Çok güzel video oldu. Biraz kısa oldu ama sesten, rüzgardan, bir de o anki oranın kalabalıklığından dolayı biraz kısa video oldu ama güzel oldu. Bayağı bir yani. Görsel güzel bir video oldu. Ben beğendim. Onu yapacağım işte. Büyük ihtimal ilk bu videoya koyarım. Çünkü bunun editi kolay olacağı için ilk bunu koyarım. Ondan sonraki günde koyarım. Goldwing videolarını koyarım. Goldwing'leri çektim işte. Orada bir sohbet muhabbet ettik Sina abiyle. Ne olacak, ne bitecek, piyasanın durumu ne falan diye konuştum. Yani zam üstüne zam. Bugün Yamaha'nın şeyler açıklandı. Fiyat listesi açıklandı. O zaten ayrı bir olay, ayrı bir trajikomik. Herkes coşmuş durumda. Sonra Motodal'dan çıktım. Benim bu kaskın içine dolaşan rüzgara bir çözüm bulmam lazımdı. Ben şeyimi kaybetmiştim. Neydi onun adı? Dur lan, telefon çalıyor. Alo. Şakadan, telefon cebimde. Kaskımdaki dolaşan şu rüzgara artık dedim bir çözüm bulmam lazım. Lan şuradan çıkayım. Kaskımda dolaşan bir rüzgar vardı benim. Ben dedim ona bir çözüm bulmalıyım. Aslında ben çözüm biliyordum da üşeniyordum. Çözüm benim bu çenenin altındaki pet kısmı. Ben onu kaybettim kaskı aldığım zaman. O pet kaybolunca elimi çenemin altına koyduğum zaman rüzgar kesiliyordu. Ama elimi çenemin altından çektiğim vakit içeride mükemmel bir dolaşıyordu, rüzgar. Bu da tabii doğal olarak mikrofona, GoPro'ya, vloglardaki sese yansıyordu. Oradan gittim Sina abinin oradaki dükkandan öteki dükkana gittim. Dudullu İmes'ten Kızıl Toprağa indim. Dedim benim şu çene pedini verin arkadaşım. Böyle olmuyor. Şu anda var ya, çene pedi takılı şu anda. Taktım hemen. Çene pedini taktım. Burun pedini taktım. Şu an sesim büyük ihtimal daha temiz geliyordur diye umut ediyorum. Neden umut ediyorum? Çünkü ben çok rahatladım. Kaskın içine şu an zerre rüzgar girmiyor. Zerre. Boynumda boyunluk balaklavam takılı. Hiçbir şekilde rüzgar içeride dolaşmıyor. Eğer ki sizin de kaskınızın yoksa, çenepedi falan yoksa bir an önce alın takın yani. Şu an ben çok rahatladım. Birkaç kere bu kaskla ben kışın bindim motora, biliyorsunuz. Birçok kere bindim zaten. Kaskın içerisinde devamlı bir rüzgar dolaşıyor. Allah'ım yarabbim, oraya kapat, orası yok falan. Hani biliyorum da bu kaskın içinde dolaşmadığını, rüzgar olmadığını da biliyorum. Çünkü kullandım o çene pediyle ben varken, kaybetmeden önce. Ama o kaybolunca böyle var ya, bir de kaybolması kışa denk geldi. Yazın ben onu takılı kullanıyordum yine. Rüzgar sesinden dolayı ben çıkartmıyorum onları. Kayıt yaparken sıkıntı olmasın diye. Kışın kaybolunca Allah Allah dedim ya, acaba kaskı bir yer falan mı kırıldı, bir yerden bir şey mi giriyor falan diye oldum böyle yani. Ama şu an olayı çözdüm. Zaten aklıma gelmişti, o yüzden oldu. Şu an o hallettim. O küçücük de parça 55 lira arkadaş. Yani mecbur, Schubert olunca damarlı oluyor. Schubert. Kaskımla zaten çok memnunum ben. Bundan önceki kaskım AGV K4'tü. O halen duruyor. Onu böyle arada gündelik bindiğim zaman falan onu kullanıyorum. Ama onunla bunun arasında çok fark var. Rüzgar sesi özellikle, yani kafadaki türbülans böyle bak, AGV'le böyle gidiyormuşsun önceden. Ama şimdiki o bu kaskı stabilitem inanılmaz güzel. Çok güzel yani.
O açıdan çok iyi. Ben çok şeyim yani. Bu konuda çok memnunum. Birçok arkadaşıma da bu kaskı öneriyorum. SR1. Hatta alabiliyorsanız gidin SR2 versiyonunu alın. Bunun bir üst versiyonu. Ki daha iyidir büyük ihtimal. Ben buraya niye geçtim? Neden geçtim? Öyle yani işte. Yani bende bir aksiyon, bir şey yok pek. İşte bu sıralar şey yapıyorum. Tanıtımlar falan çekiyorum daha çok. Öyle daha iyi oluyor. Yani vlog'dan çok, motovlog'dan çok el vlog'larına ağırlık veriyorum. Yani ne bileyim, el vlog'ları benim daha çok hoşuma gidiyor. Motovlog'u da seviyorum aslında ama yani ne bileyim, el vlog'unu çekmesi biraz da basit olduğu için güzel oluyor yani. Basitten kastım şey yani ya, rahatsın, anladın mı? Bir derdin yok. Arkadaşım sakin ol, CBF'li arkadaş. Güzel oluyor ya. Yanında insanla muhabbet ediyorsun, sohbet ediyorsun. O anki ortamı sizlere gösterebiliyorum. O yüzden ben düz vlogu biraz daha, bir tık daha çok seviyorum. Motorda da konuşmadığım zaman çektiğim videoları daha çok seviyorum. Konuşarak çektiğim videolarda şöyle diyeyim ben size, tetikte oluyorum hep çünkü. Ben her zaman yani konuşarak çektiğim videolarda, motovlog yaptığım zamanlar tetikteyim. Bir dikkat ediyorsam iki dikkat ediyorum. Çünkü dikkat çok dağılıyor insanlarda. Ona yani vlog çeken arkadaşlar da buradan bir uyarım odur yani. İşte vlog çekmeye başlayacak olan arkadaşlar da uyarım. Motosikletinize tam alışmadan vlog çekmeye başlamayın. Bu konuya da nereden atladım böyle ben de bilmiyorum. Pek de öğüt vermeyi, ders vermeyi sevmem açıkçası. Ben de emniyete geçeyim. Herkes emniyetten uzuyor. Benim bu aynanın ayarını bozulmuş birisi. Şimdi oldu. Arkadaş bu ne böyle ya? Bu ne trafik böyle ya? Gençler öyle işte yani. Böyle bir dönerken dedim video olsun, bir şey olsun. Boş geçmeyeyim dedim. Tamam. Emniyette yaptığım yanlış gençler. Tamam lan, yorum yazmayın hemen, şey yapmayın, çok şey yapmayın. Abi emniyette oluyorsun abi. Emniyet şeridinde oluyorsun. Gaza geldik, gazladık lan. Oo Şahin, kapışalım mı? Deminleri şey oldu bak, sahil yoluna geliyorum. Sahil yolundan bağlandım E5'e. Dedim sahilden gideyim, fıtı fıtı sakin böyle. Bu arada GoPro'nun da şeyi az, pili az, o yüzden devam kontrol ediyorum bitti mi, kapanacak mı diye. Yedek pil var ya, şimdi kim durup çıkartacak onu. Sahilden geliyorum. Bir tane 09 egzozsuz falan böyle aynı anda belirdi. Daha doğrusu önümdeydi, sonra bir şey oldu trafikte, önüne düştüm onun. Gayet relaxım ama böyle gayet sakin gidiyorum. Yanımda bir motorlu arkadaşım da var. Onunla Maltepe'de ayrıldık. Reşit'e de buradan selam olsun kardeşime. Beraber bir kafeye gidip kahve içtik. Neyse. Reşit'e uyuyorum işte. Reşit'e bugün X-Max'e... Bak ya onu önce değil sonra değil önce yapacaksın sağ çıkma olayını. Böyle önüne geçtim. Bende de böyle hiç şey değildir hani, kapışayım, ayırayım, işte ayıklayayım falan. Bir motorcu hayatta onu yapmam. Tamam, arabayla yaparım bak, gerçekten çok samimi söylüyorum. Arabayla kapışırım, yarışırım ama bir motosiklet değil, başka bir motosikletle yarışmam. Ya o nedendir bilmiyorum ama onu yaparım yani. Yapmam yani. Yaparım derken onu uygularım yani. Tam ışıklardayız böyle ama arkamda olduğum ben hiç farkında değilim arkama düştüğünü. Ben önüne geçtiğimin de farkında değildim. Işıklardan kalkarken de böyle bir gaza geldim. Böyle bir şey oldu. Herhalde bir araba vardı. Aynı böyle yanladım. Yok böyle değil de daha güzel yanladım. Biliyorsun sahil yolunu güneş alıp deniz suyu falan derken orası böyle jilet oluyor böyle, anladınız mı? Parlıyor böyle, parıl parlıyor ya. Işıklardan kalkınca ulan bir yan verdim ama L ya, anladın mı? L. Çok güzel yanladım böyle. Yanladım. Soldan sağ attım. Bıraktım sonra. Aga sanki bu MT-09'un diğer 09'lu arkadaşın on off düğmesi vardı. O on düğmesine bastım ben. Adam bir gazladı. Yani böyle gereksiz makaslar falan. Güzel makaslar attı da yani riskli makaslar attı. Adam tetiklemiş oldum ben yani. Ben aynen şöyle yaptım. 5, 6 dedim. Elimi şöyle koydum. Yavaş yavaş devam ettim. Dediğim gibi yani şimdi olayı şeye bağlayacağım. Ya tamam tetiklemiş olabilirim ama bence gerek yok arkadaşlar. Hani bu tarz gazlara gelmeyin.
Tanımadığınız adamla gazlamayın. Bilemezsiniz. Adamın alacağı riski kestiremezsiniz. O adamı kaybedecek bir şey yoktur. Lap diye bir yerden bir geçer, siz geçemezsiniz. Affedersiniz ama göt gibi patlarsınız yani. O yüzden temkinli olun yani ya. Havalar açıyor, güzel. Zaten bunun hakkında da bir video çektim. Bilmiyorum önce hangisini yayınlayacağım. Hani bu havalar ve yapılan kazalar hakkında, başlangıç motorları, R25'ten neye geçeyim muhabbetler hakkında bir video yaptım. Büyük ihtimal ilk bunu yayınlarım. Onun da duyurusunu yapmış olayım. Hani onun hakkında video çektiğim için bunun hakkında fazla konuşmak istemiyorum. Neyse gençler, biz sapıtmaya başladık. Ben daha doğrusu sapıtmaya başladım. Yani anlatabileceklerim bu kadar. Yani hiç diyorum ya, kafada şu an motovlog çekmek olmadığı için ne konuşur ne ederim diye düşünmedim yani. Neden bahsederim diye düşünmediğim için böyle bir saçmalamış oldum. Oradan oraya atladım. Karışık bir vlog oldu bu. Öyle yani işte az bir muhabbet ettik. Döndük. Havalar soğudu. Dikkat edin. Halen soğuk havalar. Bak şu anda hava kaç derece hemen söyleyeceğim. Rameir'in çektiği havayı. Şu an hava 10 derece. Hissedilen büyük ihtimal 7 derece falandır. Kaskın camını açınca zaten direkt burnum akıyor. Aga çıktıktan sonra değil, çıkarken vereceksin o sinyali. Bir tek bana değil, arabalar içinde yani. Arabalara da onu yap. Havalar soğudu bak. Havalara güvenip aman da güneş açtı, aman da yaz geldi deyip de dizdirsek gezmeye çalışmayın. Gazlamayın. Durmuyor lastik. Tutmuyor lastikler. Durmuyor motorlar. Kayıyor, sarıyor. Daha yaz gelmedi. Yaz gelse de bunu yapmayın zaten. Yollar pis değil. Temkinli olun. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.